ngi- ngilandzelela lentfo yekutsi livangeli libuwula kulababhubhako bese libamandla kitsi esindiswako. Njengoba limandla kungenteka labantu labasindiswako bangaboni kutsi limandla njani, kodwa laba lebangakasindiswa bayabona kutsi limandla. Uyati boShadrach, Meshach naBednego asibeva bathi ngubani lo wesine laphakathi kwethu, kodwa siva laba labangaphandle titsa tithi lapha sekunawesine. Siyayazi lendzaba nayichubeka iveta inkosi ibatshela ukuthi babakhiphe laba labatsatfu, babakhipha vele laba labatsatfu, kodwa lo wesine asiva ukuthi bamkhipha ngoba vele utingenele, ungena ngesikhathi sakhe. Futhi uma ibusiness of the day seyiphelile uvela tiphumele, futhi mayiphuma bamboni, noma sekangena abamboni, bambona naka-action. Mhlambe nawe uyamangala ukuthi usurvive kanjani wena, angeke umbone makakulwela. Bona nohlakaniphile utawukhuluma njengetanusi taFaro letithi la unomunwe kaJehova. Abahlakaniphile bakhona kubona uma inkosi seyifake umunwe wayo. Ngitosho ukuthi kuliciniso ukuthi libuwula kulababhubhako. Many times sibona abantu bamkhuluma kabi uNkulunkulu, bandlule bakhulume nathi kabi ngoba sebabona ngalenye indlela kunalebe babona ngayo qala. Ngoba labaningi labakhuluma kabi ngaNkulunkulu namhla bake basindiswa. Manje nababuya sebabuya ngema-remix, sebabuya bemkhuluma kabi. Ngifuna kusho ukuthi usasenguye, akakajiki. Lokunye lobulima babakha la kuleli vilakhe, kodwa libe lingasho lokho ngoba ligama linye lingasho lokubili noma lokuthathu. Bakwati ke bantu kwakha lamanga abo kulelivi lelingajiki, leli phuma libuye liphethe impendulo. Bakwati kwakha emanga lavisisekako, bakhone nekuntshintsha labanye lebangakasimi kahle, lebangakamboni uNkulunkulu ekwendeni kwakhe. Ngitotsi ke kuwe ungasuki kuNkulunkulu, vele libulinyana kodwa lemiphumela lemihle, futhi lisakhela kuphila lokuhle, lokumnanzi nekuthula, ikakhulu nalifika latuke kuthula
ngoba akukho lokubuhlungu njengokuba nakho konke uswele kuthula. Ngiyathi labaningi they major gospel ngekuphumelela, kodwa thine siphumelela bese sibhanselwa ngokuthula. Kodwa laba banganaye uNkulunkulu bangasindiswanga, bangamati uNkulunkulu, ngoba umati ngakho kusindiswa. Labo baphumelela bese baniketwa nokuthula. Kuthula kumnanzi undlula konke, because you cannot enjoy info lenganakuthula, uphila kabuhlungu iphethe. Zilomnyela kahlabele lathi le njabulo esinayo siyifumana ngekuta kuJesu. Abese kathi yale live yaphela futhi ayinako ukuthula. Uyabona kuthula mawunako bese uba nemali noma ube netinto takho kodwa unekuthula. Kumnanzi kuthula. Labanyenti ke bafuna le party le yokuba nako, yokuba netinto, babe nemali, kodwa bangabi nokuthula. Kanzi lana kuKristu Jesu asiphumeleli kuphela, sibuye sibe nokuthula. Hayi, angathi noma uyangiva na, but kuthula lokhu lokungenelela etintweni tonke. Uthi noma ngabe uhlangana nebulukhuni bempilo bese kuthula kwaNkulunkulu kube nawe phakathi etinkingeni, kodwa kuthula kwaNkulunkulu kube nawe. Ngilaba mangala khona labanye kuthi undlule njani, nekuthi pho yini wena ungayithathele etulu lento lekuvelele. Kanzi hayi, sendiwa ngilokuthula. Sewunemamiliyoni ungalali, ngoba kuyabulalana lokuba netinto kodwa ungenako kuthula. Sanibonani.